Diretora Nasionál Veterinária husu sidadaun hotu atu kontinua lori animál sira ne'ebé iha poténsia transmite moras raiva hodi vasina, nune'e labele fó risku ba ema nia vida. Iha abertura selebrasaun Loron Mundiál Raiva ne'ebé hala'o iha suku Bobokase, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Diretora Nasionál Veterinária alerta ba sidadaun ne'ebé hakiak animál hanesan asu, busa no leki-rauk atu nafatin lori ba parte relevante hodi hetan vasina, nune'e labele fó risku ba ema seluk nia vida. Ekipa ne'e kontinua la para. Oinsá atu dalan ida úniku di'ak liu atu prevene ba moras ida-ne'e mak ho vasina ita-nia animál sira. Tanba se ita la vasina, ita husik animál barak liu la vasina, ida ne'ebé mak vasina, nafatin fó risku ba ita. Tanba ne'e mak ita ninia tema globál ba selebrasaun Loron Mundiál ba Raiva ne'e ne'e, ita foti asaun agora, halo asaun agora, ha'u, imi ho komunidade. Tanba sira mak, ne'e mak ohin loron ita haree komunidade sira barak envolve iha ne'e, estudante sira, depois ita sei vizita mós eskola-eskola sira, tanba globalmente 40% labarik ki'ik sira vítima, 15%, 15 anos mai kraik ne'e mak sira ne'e maka sai vítima barak liu ba moras rabies. Diretora ne'e hatutan iha RAEOA ekipa tékniku veterinária sei hasoru dezafiu, tanba sidadaun barak seidauk iha koñesimentu kona-ba moras raiva. Ita membru ba Organizasaun Mundiál Saúde Animál, ita hetan apoiu husi parseiru internasionál sira, ita hatene katak ema ne'ebá ne'e bandu tebes, restritu tebes atu oho animál hanesan ne'ebé mak agora daudaun ita halo. Ita la orienta dehan autoridade munisipál sira oho hotu asu sira. Ita só hatete de'it dehan obrigatoriamente tenke vasina asu, busa no leki-rauk, no se bele karik asu sia karik tenke sulan. Se asu ne'e ne'e susar ona atu ita kontrola ka, kaer ka, atu ba nia tata ema dehan lakon ona kontrola, mak ne'e mak ita foin foti medida sira ne'ebé mak ne'e. Maibé oho ne'e la'ós dalan ba atu rezolve problema rabies. Tanba ho oho, ita halakon tiha nia asu nia korrente ida be vasina moras rabies kai dait ba ne'e, i nia bele hadait fali ba animál sira seluk hanesan animál fuik sira. Entaun, wainhira nia dait fali animál fuik, animál seluk, ita susar ba ita atu kontrola. Iha atividade ne'e, ekipa halo mós sosializasaun kona-ba perigu husi moras raiva ba komunidade no mós ba estudante sira iha suku Bobokase. Ekipa kobertura, GMN.